คุณพ่อประธานกิจใจสะอาดได้ทำนิธิประกาศ ขออนุญาตประกาศยอดผ้าป่าอาฆาตบูชามหากุศลปีนี้นะครับ ยอดทั้งหมดนะครับเด้อ 267,492 บาท 22 สตางค์นะครับ สาธุ สาธุ ที่มี 22 สตางค์นี่คือโอนมาธนาคาร ขอบคุณครับ อันนั้นยืนเหรอ พ่อพระโพธิสัตว์ เออ ยืนด้วยแหละ ไม่ใช่ อันนั้นเพื่อนฝน เอาขนมมาสามสี่ชิ้น ว่าจะเอาให้หลาน ไม่เป็นไร วันพรุ่งนี้เจอกัน นี่ก็เจอกัน พรุ่งนี้เอากี่โมง โอ้ย เหลือเฟือ แวะมา แวะเข้ามาแป๊บนึง เอาขนมให้หลาน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo buddhāya, namāmīti lokamūliṃ lohakūṭe patiṭṭhitaṃ pūjitaṃ sadā lokehi jutimantaṃ manoharaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye pure ramme kovilālakkhapabbate tahi hemaguhagamhe dakkhiṇamudikātu yo ahaṃ vandāmi sabbadā. Kāyena vācāya cetasā vā vajiraṃ nāma paṭimaṃ iddhibakābhidhāriyakāraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso sadā sotthī bhavantu me. คณะศรัทธาสาธุชน จะวางดอกไม้ข้างเบื้องบนแท่นบูชาก็ได้ แต่ว่าธูปเทียนต่างๆ เราจะไปจุดกันเบื้องล่างนะครับ เพราะวันนี้ดอกไม้มาหลากหลายมาก เดี๋ยวอาจจะไหม้แท่นบูชา เราไปจุดที่ต้นโพธิ์บ้าง จุดที่ข้างหลังบ้าน จุดที่ทิศ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ตะวันตก ครบสี่ทิศเลย เป็นมงคล ใจเย็นๆ เดี๋ยวก่อน ที่เปิ้นจะไปเข้ากรรมนั้นที่ไหน แม่แตงว่าที่ถ้ำตองอะ ถ้ำบัวตอง ฮะ แม่แตง แม่แตง โอ้ นึกว่าถ้ำเฮ เป็นว่าถ้ำเหนือเหมือนกัน เปิ้นก็พระผู้ชายเนาะ ผู้หญิงแม่ชีบ่ได้เนาะ โยคีบ่ได้นะท่าน ไม่แน่ใจเหมือนกัน